Tua in tuni Pasian hong piak kammal thulu ci ni, bang hiam cih leh tawntung a ding. Ok. Lo ni, khat, nih, thum, tawntung a ding. Tua in Bible study cih dan pian mate Pasian kammal etna pai ni la, tawntung a ding bang ai tam, Pasian i lunggulh bang ai tam cih khong en to ding. Tua khit ciang tu kha pen i thulu bang a leh thawhkik kha, bei nai lo mate, bei dek ta. Thawhkik kha ahih manin thawhkikna thu zong kikum lai ding hi hang. Amen. Amen. Tua in Johan 11 i tu kha i thubulphuh a Lai Siangtho simkhawm ni ei. Johan 11:25, 26. Hong suaksak ve ua maw. Dawk dek tai. Zingsang khuavak ma khua mial cih dan a mate. Themvel hong mial paken tun hong dawk kik ding ngak ni, tua khit ciang simkhawm ni. Amen. Ok. Lem kul pian tan ci. Ok. Lem ni Lai Siangtho. Pawlkhat zong Lai Siangtho a tha sinsen a ngah om ning, ko zong ya a tha ka ciahpih lian a bugolte hin maw. Ka Lai Siangtho sungah Pau Muan Piang ci at kai ve ua, sim nai lo amah min om ta. Hi maw kai. Ci nom la Lai Siangtho sa zong cawn ya hi pai ngei mate. Johan 11. Ok, hong suaksak ta uh ei leh i simkhawm dia. Khat, nih, thum. Tua ciangin Jesu in, keimah in a sisa mite thosakin a hingsak theipa ka hi hi. Suak kei la lai. Ko in lem vet ning ei la, i projector lem kei mate, nuai lam dawk kei. Ok. Ya sim ni, neu semsem mawk in. Ok. Khat, nih, thum sim kik ni. Tua ciangin Jesu in, keimah in mite thosak kik a hingsak theipa ka hi hi. Kei hong mi khempeuh a sih hangin nungta ding hi. 26. A nungta. Ok. I bualbual kei tan mate. 26na. Bang na ci hiam cih leh, kei pen, kei ngiat in sihna pan a thosak kik pa ka hi hi na um hiam ci mawk hi. Amen. Amen. Tua pen a masa i ngaihsut ding kisam hi. Nung deuh teng zong lai, hih Tapidaw, ci ni maw, thuzaksakna news outlet a minthang mahmah khat in bang na ci hiam cih leh, Topa Jesu pen Lai Siangtho sungah gen dan a singlamteh tungah si taktak lo hi, kikhai taktak lo hi ci-a ngatkhia mawk uh e. Christian news a cih khat hi in maw. Na sim lo cin ki-share ngeingai ding ahi ve maw. Cihnopna, Satan in nasep tu laitak bang hiam cih leh Jesu pen si taktak lo hi. Tua khit ciang si lo bek tham lo a hong thokik lo hi cih pen i lungsim sung hong guang den ta ahi ve. Khangnote bang leh up haksa ta uh. Tua lai hong suaksak pen BBC cih dan mate. Tua khit ciangin hih ABC te hi lo. Tapidaw, Pasian thu a pulaklakte kiang pan hong pusuak mawk ahi ve. Jesu pen singlamteh tungah kikhai taktak lo hi cih khong hong pulak mawk ahi ve. Ahi takah Jesu in bang ci a, 26 sungah na um takpi hiam ci mawk. Amen. Tua pen i kidot ding kisam hi. Innkuan sungah zong na um takpi hiam, Jesu in sihna pan hong thokiksak ding hi, Jesu zong sihna pan thokik ngiat hi cih pen na um hiam cih pen i kidot ding kisam hi. Amen. Amen. A masa in tua pen introduction ci ni la pulak nuam ing. I thulu pen hong gen kik nuam ing. Tawntung a ding ci-in, ci-in ka ci a, mate, Lai Siangtho simna khat nei ni maw, Korin masa 15. Korin masa 15 sungah thawhkikna thu tawh kisai tampi at ziahziah hi ve maw, Paul in. Hi takah, Korin masa 15, 19 simkhawm ni maw, ya, projector i muh ciang. Ok, simkhawm ni maw, khat, nih, thum. Khazih hangin i lamet thu pen hih i leitung nuntak sung thu ding bek hi takpi leh leitung midang khempeuhte sangin a hehpih huai zaw i hi ding hi. Tua in i lametna pen hih leitunga ding bek hileh ci Paul in, midangte sang zong ei hehpih huai zaw hi hang ci mawk e. Tua ciang Topa Jesu hong thawhkikna hih i lametna pen leitunga ding bek hi lo, tawntunga ding cih pen tuni a thakin i phawk ding kisam hi. Amen. Amen. Bang hang hiam cih leh tu laitak Tapidaw sungah hi zongin i khuahun paizia en leng pen leitung i nuntak sung ding thu bek kigengen kei ta hi mate. Na lawhcing nop leh hih dana sem in, hih dana nungta in, khangnote bang hi leh zong mate. Personal development cih dan ahih kei leh zong success, lawhcinna cih khong kigen in a, tawntunga ding pen kigen, kitam gen nawn lo mawk ahi ve. Tua ciangin Paul in hih bang bang na ci hiam cih leh, hih lametna thu pen leitung nuntak sung thu ding bek hileh na ci mawk e maw. Tua in hih i thu upna, Pasian thu i gengenna, mission i sepna pen hih leitung i nuntakna ding bek hileh a bang ci mawk tam? I gengennate tua in tawntunga ding hi cih pen tuni i phawk ding kisam hi. Amen. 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 Jesu hong thawhkik khit ciang hong gen kammal pawlkhat om hi. Tua khit ciang Jesu a sih ma zong Lai Siangtho sungah koi dana si ding cih kigen toto ahi ve maw. Lai Siangtho um lo tampi zong ki-om ahi ve. Tapidaw sung nangawn ah i om hia leh? Lai Siangtho pen za a za, ken zong khangnote dong e. Lai Siangtho pen za a za Pasian kiang pan hong pai hi, Pasian kammal hi cih na um hiam a cih leh khut hong lam un ci leng a lam lo pawlkhat om e. Bang hang cih leh tu hun ah ki-um zo tak nawn lo e. A lamdang ah Lai Siangtho sungah Topa Jesu hong piang ding pen kigen khol ciatciat. Mate, tua nam khat ci ni maw. Tua bek tham lo Topa Jesu thuak nading zong kigen khol mawk hi e. Topa Jesu thuak nading kigen khol, a suah nading kigen khol, koi dana hong suak ding mate. Lai Siangtho kigen khol ciatciat ahi ve. Lai Siangtho kiciamteh. Tua bek tham lo tua dana a gente zong nungta ngei. Tua khit ciang Topa Jesu koi dana hong thuak ding cih zong kigen khol. Historical facts ci ngiat ahi ve mate. Kiciamteh ngiat. Tua khit ciangah Topa Jesu singlamteh tungah koi dana hong si ding, koi dana kibawl ding cih kigen a, tua khit ciang Topa Jesu koi dana hong tho ding cih zong kigen hi. Tua nu le pate aw, i tate i thapiak dingah Lai Siangtho pen uptak hi. Bang hang hiam cih leh i up mawkmawk hi lo. Lai Siangtho pen Pasian humop bek hi hi lo a, Pasian i gensate pen kiciamteh a, kiciamteh dan mah a hong tung ngiat hi, tangtung ngiat hi. Amen. Tua pen kinial thei lo hi. Lai Siangtho um lote zong nial thei lo hi. Jesu piang ding cih pen kuan zong gen a leh Isaiah in zong tampi gen mate. Tua ciang Jesu thuak nading teng zong David kumpipan zong Late sungah tampi na ate. Hosea in zong na ate, kamsang tuamtuam in zong na ate, Topa Jesu hong pian nading. Isaiah 53 bangin siangtakin na gen mate. Topa Jesu thu. Isaiah 53 sungah, Isaiah 53 bang hi leh Jew-te kitam simsak lo ci mipi lakah. Bang ci leh Jesu thu gen mawk ahih ciangin Isaiah 53 sung bang leh Jesu thu siangtakin kigen hi. Tua in khangnote zong hi ta kong thapiak nop, nu le pate zong Lai Siangtho na up kei uh leh up kik ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho pen kamsannate hong tangtungna laibu hi ngiat hi. Amen. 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 Lai Siangtho ka sim, kei bang ka sim ciang siang gen leng nungkal a Dr. Zamboi cih dan mah a, kei zong ka nuntakna Thomas tawh kibang e. Lawng ciatciat kei leh a um lo pawl lamah kei pha e. Tua pen Pasian in kei hong bawl dan in mate. Ka upna zong golpak lo thei zong hi ding. Khat le khat ei kibang lo e mate. Pawlkhat zong Peter dan a hong bawl om ding, ahi zualzual zong om ding mate, ei lakah ahi a leh. Pawlkhat zong Paul dan a mate. Ahi sitset, Pasian thu le la zong thei. Kha Siangtho ompihna tawh Pasian kammal tawh zong gen ciatciat. A nuntakna, a mission thei ngiat. Kei pen minam dangte ading Pasian in hong teel hi. Gentile-te ading hi ci zong a thei ngiat Tapidaw sungah pawlkhat om ding ahi ve. Thomas ngiat a zong mate. Vakhat in Topa Jesu om lam, hong tu, hong hawh lam thei lo. Ahi a, ka muh kei a leh, ka lawn khak kei a leh, ka ciap khak kei a leh um kei ning ci, kei dan zong tampi om ding ahi ve. Tamzaw khangnote bang kei dan tampi a nei. Ka ciap khak kei leh mate, ka muh khak kei leh hi zongin. Lim, meh lim lua, tua an sai a lim lua ci leh, a tamzaw i pai nuam hia leh, kipai nuam ahi ve maw, tua dan na pai nop a leh nang pen Thomas tawh kibang pian hi ci. Mate, tua dan, i Lai Siangtho, I Tapidaw sungah tua dan om ding. Laisiangtho sungah kigelh ciatciat mah. Ahi hang kei bang dena kong cihna Thomas tawh kibang ka sim ciatciat ding kisam e. Ka simsim ciang Pasian in hong phawksak hi. Late sung bang en ni ei, Topa Jesu i a thuaknate. Nambat khat bang hiam cih leh Jesu sih ding le thuak ding haksatnate pen Laisiangtho sungah ki-at. Zing ciang bang piang ding cih pen, zing ciang khuahun sa ding maw, vot ding maw, kigen thei hia leh? Kigen thei hia, iPhone in leng kigen thei ziau e mate. Tua pen zing ciang ahi ve. Hong pai ding kum 100 ciang khuahun tua ci ding cih pen Laisiangtho at, Laisiangtho ci, sorry, Laisiangtho hi lo. Mipilte zong thei zo lo ahi maw. Mipilte in a tamzaw thei uh pen bang hiam cih leh a beisa hun ah bang teng piang ngei hiam cih thei uh ahi ve. A hong piang lai ding teng tampi thei lo. Tua ciang tu hun ah maw, leitung pilna khang mahmah hi ven maw. A hang bang hun ah zin ling ding cih pen kithei lo ahi maw. Tua pen a lamdang dan mate. Zinlinna zaw i bel om cih kithei. A hang bang hun bang nai ah bang zahta khauh ah hong ling ding cih pen kithei ngei lo ahi ve. I Kawlgam Facebook, i Kawlgam zinling tawh kisai in mate. Pawlkhat in kithei thei, kithei khol thei ci a tam lua e. A hang pen tu dong ciang zinling, zin hong ling ding hi, koi khua ah bang zahta khauh ding hi, bang hun ah zingsang maw nitak maw hong ling ding hi ci pen tu dong kithei nai lo ahi maw. Kithei ci a gente pen a khah phitphit pian uh hi. Kithei nai lo. A hang Laisiangtho ah maw, kum 100 bek hi lo mate. Hong pai lai ding kum tul tampi, Isaiah khit ciang Topa Jesu pen kum za tampi hi khin mate. David kumpipa pian khit zawh pen Topa Jesu khang bangzah hi tam? Matthew sungah en kik ni maw. A khang ki-at sisen mate, Topa Jesu hong pian ma David pen khang bangzah hiam ci khong ki-at in. David in zong kamsanna na nei ziahziah khin mawk e. Tua pen hong pai ding kum 100 ciang hi lo ahi maw, kum za tampi a ding pen kamsanna na nei khol mawk ahi ve. Amen. Tua hi Laisiangtho pen uphuai hia leh? Uphuai bek tham lo a tawntung hi. Amen. Tawntung a ding hi ngiat hi. Leitung nuntakna, sia khat in bang na gen hiam cih leh, sia khat kidong ci e. Sia aw, Pasian in ei i zawng ding hong deihsak hiam, i hau ding hong deihsak hiam, ci sia pakhat na kidong e. Ei zong kidong le mate, i dawn dan ding tampi om hia leh? Tampi om ding, i muh dan zong kibang lo, Laisiangtho i sim ciang zong Pasian i hong telsak zah bek kitel e. A tua siapa a dawn pen thupi ka sak khat bang om hiam cih leh, Pasian in na zawn na hauh pen thupi sa lo ci mawk e. A pawlkhat pen Pasian in hausak hia leh? Hausak hia, pawlkhat pen hau thei ngiat lo i om hia leh? Om mate. Tua leh kua maw, Pasian maw maw, ei maw maw, kithei tuan lo mate. Pasian hong theisak lo ahih ciangah maw. Ahi hang tua ahih ciangah kei zong kup pen i hauh ding zong thupi mah, i zawn ding zong thupi hia leh? Thupi veve mawk ahi ve. A kua na zawng nuam hiam cih leh kua teng zawng nuam? Kua teng kizawng nuam lo a, Pasian in pen amah pen i lungsim khempeuh tawh i up ding pen tua pen thupi sa pen hi ei. Mate, bangzah ta hau ding hi lo, bangzah tua pen tawntung a pai ding ahih ciang i hauhna ci leh na tampi kisem thei mah ei mate. Ahi hang i hauhna pen hih leitung a ding bek hi mawk e. I lungsim tawh i upna pen tawntung a pai ding hi. Tua pen Pasian in deih hi. Tua ciang Pasian in nang hau maw zawng maw ci-in Pasian in awlmawh lo hi. Pasian in awlmawh bang a leh na lungsim takpi tawh Pasian na zong hiam, na um hiam cih bek hi. Amen. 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 Tua ciang pawlkhat million a piang nuamte bang tua leh piang kei mai leng ci, tua dan hi tua ai maw, kong gen nop tua dan hi lo ai. Pasian i deih lungsim kong genna hi ei. Hau leh zong na tampi kisem zo. A pawlkhat bang maw, hau kei leh hoih zaw inteh i cih pawlkhat zong om hi ei. Kei bel Pasian in ci kha inteh mate. Kei zong pawlkhat hau kei leh lemlel vaw i cih zong pawlkhat om mawk e. No zong na kim na pam ten leu cin, hihte hau leh hoih in cin na cih zong pawlkhat om hia leh? Om cin i maw, ei sang Pasian in thei zaw hi ve. Tua ciang kong phawksak kik nop bang hiam cih leh Pasian in i lungsim en hi. Amen. I lungsim pen tawntung ah a nungta den ding hi. I hauhnate pen sia ding hi. I kha, i lungsim pen tawntung ah paisuak ding hi. Tua pen Pasian in lunggulh hi. Amen. Tua in Jesu i thuakna, Jesu i thuak nading, Jesu koi dan a kibawl ding cih pen Lai Siangtho sungah ki-at khin sitset cih pen zong dena kong gen khin dan mah Lai Siangtho en ni aw. Dal nga tak bang hi. A dal nga, a dal nga dong a gen ding cihna zong hi tuan pah lo mate. Ok, pawlkhat ka notes te a nung lamah zong kiciamteh in. Late 69 sungah zong na ki-at ei. 69:20na sungah hong sim ning aw. No zong Lai Siangtho na en leu cin, na lemkhol leu cin Late 69:20na. Simmawhna in ka lungsim hong zo a, kei ka cimawh ta hi. Kei a hong hehpih ding mi ka zonzon hangin kuamah om lo a, hong huh ding ka zon hangin kuamah ka mu kei hi. Pawlkhat in hih David i thuakna hi lo. David in Topa Jesu thuak nading a gen a ve. Topa Jesu a sih kuan van singlamteh tung kikhai ding ciang mate, a lungsim hi mawk ahi ve. Mipilte in hih death penalty ci ni ei mate, a kithat ding ci ni maw, mawhna hanga, Kawlpau cin a teina na thuak dingte amau kanna na nei uh ahi ve. Gentehna ci ni, hih munah mi khat kithat ding, mei ta zong, electric ta zong hi ve mate, datlaisak a kithat zong hi ve maw. A kikap pawlkhat thau tawh kikap lum ci ni maw, a tuamtuam ci ni. Tua dan datlaisak ding khat kitusak ci. Tua ciang room a dang khatah kua teng kikoih hiam cih leh, pawlkhat a en nuam kikoih ci ni maw. A en nuam cih cianga, zum lamte zong pha ve, kikoih. Kikoih in tua cianga a hun hong tung cianga khat nih thum ci kihong in dat kilaihsak in tua pa pen kisisak ci ni maw. A kisihsak khit ciang pen kum 5 sung bang a ente i lungsim mipilte in kan uh ci. A kan uh ciang hih a kisisak pa i thuak dan lan mah thuak kha uh ci mawk ahi ve. A lamdang dan mate. Amah a thuak kha hia leh thuak kha lo. Cinopna, Topa Jesu zong teidan kipia hi mawk ahi ve mate. Amah i thuak khaknate en e, themcik bek i phawk kha hiam? Ci zong tuni ngaihsut ding kisam hi. Amen. Teidan a kipia pa a mute nangawnin pen kum 5 sung, ahih kei leh tua sang kum tamzaw pen, hua pa i thuak dan, ahih kei leh hua pa i lungsim sunga a haksatna pen amau bangmah a thuak khak lo a, a muh khak bek nangawn pen a lungsim sunga teng den ci mawk e. Tuan Topa Jesu i thuak khaknate Lai Siangtho sungah tampi ki-at mawk hi. En e, bangzah ta i phawk kha hiam? Ci tuni thakin kipulak nuam hi hang. Tapidaw tampi in zong Topa Jesu thuakna bang ci ni, ei pen nuam ta e, hong si in hong thokik ta e cianga mate. Ei ci, kinuam ta ci ni maw, kilam kidiang a hoih mah hi e. A hang Topa Jesu thuaknate pen ei a ding thuak hi ci pen i phawk ding zong kisam hi. Amen. Tua dan ciang kei bang le Pasian khatvei ciang tua dan hong phawksak e, nung deuh, nung sung teng zong hih Lai Siangtho ngai ka ngaih ciang ka lungsim sungah bang om hiam cih leh Paul in zong Korin masa 15 sungah thawhkikna thu khong gen in tua ciang hih kamsannate ka simsim ciang pen Lai Siangtho sungah bang na gen lai hiam cih leh ka guh nangawn kimu ci mawk e, kibawlsiatna mate. I sim ngei a, Late sungah na ki-at ai maw? Bangzah ta kibawlsia, ka guh nangawn kimu hi na ci mawk e, David kumpipa na at e. A kibawlsiat dan mate. A tua David kumpipa i mangmuhna ahih kei leh kamsanna lai om lai-a pen tua dan a mi kibawlsiatna om nai lo ai maw? Mi kibawlsiatna Persian ahih kei leh Rome ciangah hong tung pan e. Rome te hun pan a mi a kibawlsiatna pen tuam dang deuh ci ni maw? Deihtak kisat. Ahih kei leh sikling ci ziau ni maw? Sikling dan Kawlten ciaput ci-in, ei mite bang i ci tam? Khau in a dawn ah sikling dan ahi ve maw? Tua tawh deihtak sat kikaikhia. Sa beubeu a pai ding ahi ve. David kumpipa in bang na ci hiam cih leh ka guh nangawn kimu ci mawk e. Kimu takpi ding hi Topa Jesu i guh. Tua pen ei thuak ding teng hong thuaksak hi mawk hi. Tua pen tuni i phawk ding kisam hi. Amen, amen, amen. Hih dan i phawk ciang zong i mission sepna zong i lungsim sung Pasian hong nosuaksak ding hi. Kha vei ciang Topa Jesu, ei i pianthak aw, Topa Jesu kei a ding si, kei tawntungah, nungta tawntungah paisuak ning ei ci i lungsim nuam ahi ve. A Topa Jesu sihna i phawk loh ciang khat vei ciang i vei zah ding kivei lo thei mawk e. Tua Topa Jesu haksatna zong i phawk ding kisam hi. Kei bang ta ka neih ciang ci se leh nu le pate i haksat dan ding pen kitel zaw ahi ve. Mate, i tangval lai khawng pen kiphiuphiau lel ci ni maw? A ta i neih taktak ciang pen Tu sung teng bang amah zingsang nai 2 khawng ciang hong tho in ihmu thei nawn lo, kipeipei e. I lungnuam lo. Kei bang ihmu thei nawn lo hi ziau. Kilunghimawh ci ni maw? I sin taktak ciang kithei e. Tangval lai lawmte pawlkhat in, ta nei baih kei ve aw, ihmut cim kei ve aw, cici khawng pen kinuihsam ziau le lei tangval lai mate. Ta i neih taktak ciang pen kinuihsam ngam nawn loin mate, ei hi mah ve aw ci khat. Ko worship team bang le tun ei ta nei zong kitam mate, single kitawm pian ta. Ya, moi memek naute lo buang ci ni maw? Tamzaw papi vive kihi ta, nih le thum a tawm pen khat pan a tungsiah vive kinei ta cianga. A nei ngei uh hangte bang nang telsiam lua e. Uang kei tua ci veng aw ci leng, aw, ei i sin khitsa i ci ziauziau mawk e. Hong telsiam. Tua dan mah Topa Jesu thuakna zong hi taka telpih leng pen mate. I Tapidaw nuntakna, i gamtat zia pawlkhat a kikhel tam ci kei bang tampi ngaihsutna nei ing ei. Amen. Amen. Late sungah sim leng Topa Jesu i thuakna ki-at zihziah mawk hi. Kei bang ka notes tam lo, koi kong sim masa tam kithei lo, khat hong sim ning aw. Dena zong khat sim khin ing. Ok. Topa Jesu pen mihaupa i hanah kivui ding cih zong Lai Siangtho sungah gen ahi ve. Ahi a leh Isaiah 53 sungah gen ahi maw? Mihaupa i hanah kivui ding cih zong kigen. Tua pen kum za tampi a kigen kholin hong tung takpi ahi ve. Tua in Lai Siangtho sungah zong hun nunung ding a gen hi a leh gen ta. Tulaitak thupiang teng i ngaihsut ciang pen hun nunung nai tektek ta hi mawk hi. Tua hi in i Pasian nasepnate zong khan ding hi hang. A diakdiakin thungetna khan ni, amen. Lai Siangtho simna khan ni. A masa in, ya nu le pa hi a leh pen innkuan sung i tate hi pah mawk hi, mission field pen. Gamdang hi nai lo, i tate hi photphot ahi ve. A piangthak ding uh hiam? Khazih pen gumpa le Topa sanga ko tawh tawntung nuntakna pai diam cih pen i tate hi mawk ta ve, nu le pa hi a leh i number one responsibility pen. Amen. Tua in Lai Siangtho sung a gensate tampi tangtung khin. Topa Jesu sihna, thuakna, Topa Jesu hong thawhkikna zong tampi tangtung khin. A tampi hong tung lai ding zong om mawk hi e. Hong tung lai ding a atsate tulaitak ei i nuntak sung hong tungtung ta mawk ahi ve hi a leh. Leitung tuamtuam ah mi nam a khat a huam a gen leng mi kilem lo ding ci. Minam khat le khat kido ding ci. Minam khat le khat bek hi lo, minam kibang nangawn kidodo ta mawk ei mi sung bang mate. Hun nunung a nai dan ahi a leh. Minam khat le khat bek hi nawn lo, ei mi sung nangawn nong i pu a pa kibang teng nangawn kidodo kei ta mawk. Lai Siangtho sung na genkhol mawk hi. Tangtungtung ta hi. Zinling. Lai Siangtho sung Topa Jesu in gen khin mate, mun tuamtuam ah zinling ding. I kia vantungah na lamdangte i et ciang pen Topa Jesu hong pai kik ding pen i thei ding hi hang ci mawk ahi ve. Ahi a leh. Tua ciang bang na gen lai a leh, leitung tuamtuam ah nek le dawn haksatna kialpi tung ding hi ci. Tung lo ta i Kawlgam bang mate tun. Gamdang a om, sanggam u le nau gamdang a omte tampi nuamsa ve, ei Zogam liak bang ci leh. Tua lo, tanau bel le phung a nei lote Zogam sungah omte haksa sak dan ding uh. Ahi a leh. Lai Siangtho sungah kigente hong tangtungtung ta hi ve. Tua ciang i lungsim sungah urgency cih khat. Hih nawhsep loh phamawh hi cih khat peuh i phawk ding kisam ngiat hi. Amen. Tua ciang lungdam koh diak dingah khangno sungah Lai Siangtho sang kah ding khong kihel in mate, kibehlap ci ni maw. Tua pen i thungetnget ciangciang zong full scholarship ngah ci ei. Topa khutbetna pia ni ei. Mate. Khangnote zong thungetsak ia, nu ci in a nu le pate zong mate. Sani ni a thungetsak den ahi ve, ciangciang Lai Siangtho sang kah nuam ahih ciangah mate Victory a cin a siau a le full scholarship ngah mawk ahi ve. Amen. Pasian in nasa taka zang ding hi ei. Amen. Amen. Tua hi in hun nunung lo ta hi. Ahi hang tawntungah ei pen a paisuak ding hi hang. Amen. Amen. Tua hi phawk ding kisam hi. Lai Siangtho sung gen kikkik ning ei. Kigenkholte tangtung ta. Pawlkhat tangtungtung i mitmuh sung zong. I teek ma, i samkan ma khawngah, i kia lo, i retire ma khawngah Topa Jesu hong pai kik tam kithei lo mate. Ahi a leh, kithei lo. Pawlkhat bel nong na kah khiukhiu ta ding e. Topa zong tua kisam na luang uh zong tho kik dingin kinohsat kei thei ding a pawlkhat bang mate. Pawlkhat bang samkang nai lo thei ci ni maw. Topa Jesu hong pai kik ding nai lo ta hi. Amen. Amen. Topa Jesu hong thawhkik liang ciang a gen kammal pawlkhat en ni. Mate 28:18 sungah. Mate 28:18 nong suaksak thei ding uh hia? Ka hi sang ka Lai Siangtho thak lai a lem dan haksa pian in maw, phone tawh lem ziauziau na nga. Tua khat hong telsiam vo. Malam ciang Lai Siangtho pen lui semsem le i lem dan nuam zaw e. Tua hong cawn ya pak hi ngei maw, Lai Siangtho pen bu khat 40, siapa zong zasak in mate. Tua lo online pan a deihte ci ni maw. Cawn ya kha bal ngah kei ni. Ai hang, ya pawlpi mite inn sim a khat bek nei leng, bang ci den a siapan Gideon te 67 million bang hawm ci mawk e. Ei Kawlgam pupin mi khat khat ta ngah ding hi mawk ai ve. Ei a le inn sungah mi khat khat ta Lai Siangtho i neina, i nei ta hia? Pawlkhat kinei ding, pawlkhat kinei nai lo ding. Pawlkhat zong tuma kum 5 kum 10 la leisa thak lai ding mate. Tua hi in. Lai Siangtho zong lei ni. Amen. Lai Siangtho a bu tawh kisai ko zong ka tangval lai lawmte pawlkhat tawh kitawng ngei ci ciang kilai kep hi lo ci ni maw. Khat in pen Lai Siangtho lai a cih ciang pen a bu ngiat hi ci e. Kei bang ka lungsim sung hi kei vaw, a kammal a siangtho hi vaw a ci khawng kinialna om mate. Ai ang, tu hun sese ciang pen phone a hi le pen distraction ci, i lungsim hong nawngkaisak ding tam lo ta e. A laibu ngiat lenleng pen nuam zaw ta e. A laibu ngiat siangtho zaw cihna hi lo ai maw. A ci Lai Siangtho luite kiat la hi laibu om nai lo e. Ahi hang a kammal siangtho. I sim ciang pen hong nawngkaisak lo, phone bang hi leh mate, message khawng lut kiaukiau thei zel e. Tua khawng nuam lo e. Tua ciang laibu mah sim leng. Tua ciang sawt ta home cell khat ah i phawk lai tam pawlkhat. Tuma kum 6 lai khawng ai tam, kum 5 lai. Covid mai i home cell a didi dada i so lai. Na Lai Siangtho sim un na taten bangzah vei mu ngei hiam ci-in dong ngei kai ve mate. Tua ciang naupangte zong dong kai ve. No na nu na pa uh Lai Siangtho sim bangzah vei mu ngei ci leng khat bekin khut lam mawk e. Ai hang bel no sim kei ni teh kong cihna hi lo ai maw, phone tawh sim kha ni uh teh. Ai ta pawlkhat ngai kha ding nai ve audio mate. Ang khat veivei ciang phone tawh i et pen i tate Lai Siangtho sim hong sa khol lo ding hi e. Tua ciang a laibu ngiat mate ia. A laibu ngiat mah lenleng khat veivei ci ni maw. Bible study khawng hi ciang bel version tuamtuam kidei ai ciang a iPad khawng, iPhone khawng, computer khawng kizang thei. Ai hang khat veivei sim kiaukiau leng. A laibu ngiat tawh mate. Pasian in thupha pia ta telsiam dingin. A kuakua ci i gen nopna hi kei in mate. Lai Siangtho a bu ngiat a sim leng distraction lungsim hong nawngkaisak tawm. Tua hi kei le pen app bang hi le pen ia version zong tam lua ni kilailai nuam pong khat veivei ciang ia le. TDB ci-in. Tua ciang 90 le 77 mate i Zolai bang tua om maw. Version bang kilailai nuam e, phone sung ai ciang. Lai Siangtho i lailai ding om lo khat bek hi lian mawk ai ciang a. I lungsim hong nawngkaisak lo cihna hi e. Tua lei ni in la sim ni, amen. Ok, Mate 28:18 na sungah. Tua ciangin amaute mai-ah Jesu hong pai a, leitungah ahi a, vantungah ahi zongin vangliatna khempeuh kei tungah hong kipia khin ta hi. Hong kipia zo hi. Topa Jesu a thawhkik khit ciang i theih dingah Pasian i ukna sungah pen tokhom om ei. Mate, tokhom om maw? Tua khit ciang bang om a le? Ukna om ahi ve. Tua khit cianga vangliatna om. Piancil 1:28 sungah Topa Jesu in mi a bawl ciang amah i lim le mel tawh kibangin mi bawl ci. Tua khit ciang Topa Jesu in Pasian in bang na ci a le, tampi na pha un, na uk un ci, ukna nei mate, ukna na gen. Sim ni a i Zolai Siangtho sungah Piancil a lian 1 a neu 28. Tua ciang i Mate 28:18 zong na ciamteh lai vo maw? Vangliatna ci kammal na zang ahi ve takah. I muh ciang sim ni maw? Khat, nih, thum. Pasian in amaute thupha pia a, Pasian in amaute tungah cipha in tampi pha unla, leitung dim zo un. Tuipi ngasate tung, leitungah a gamtang, a nungtate khempeuh tungah ukna nei ta un, na ci hi. Amen. Amen. Ukna, hih ukna pen Adam kipia, Adam pen vangliatna kipia lo ahi maw? Ukna kipia mate. Pasian i uk, Pasian i gam sungah Pasian i tokhom om ding. Satan pen koitak a kah nuam a leh, Lai Siangtho Sunday school pai kik ni them vei. Satan pen koitak a kah nuam a leh, a sang pen Pasian i aksite tungah bang om a leh, Pasian i tokhom om ahi ve maw? Tua kah nuam. I theih dingah Pasian in ama tokhom pen kuamah pia ngei lo e. Tua ciang Pasian tawh kilevel khat ding Pasian in hong deih ngei lo hi e. Amen. Tua a tokhom tungah Satan kah nuam ahih ciang na lungsim sungah na ci mawk e, mate Isaiah sungah. Hih dan a hi ding ci, a lungsim sungah ngaihsut pan bek ahi maw? Pasian in hawlkhia. Hawlkhia ciang Satan in bang nei a leh, tokhom sungah ukna nei nawn lo ahih ciangah leitung mite kiangah pai ta, Adam kiangah. Adam i ukna pen laksak mawk ahi ve hih pana. Adam pen ukna kipia maw leh? Kipia. A hih ukna pen Mate 28:18na sungah, lo Lai Siangtho sungah vangliatna na ci kik in maw? Meh ukna ahi maw, kammal kibang e. Topa Jesu in sihna pan thawhkik ciang ukna hong kipia kik hi na ci mawk hi. Amen. Amen. Tua ciang note pai kawikawi un la bang ci a leh, mite ka nungzui suaksak un ci mawk ahi ve. Satan in Adam kiang pan a laksak hih Piancil 1:28 a Pasian i piak ukna. Tu dong ciang pen Satan pen leitung pasian ci lai ve, Lai Siangtho Thak sungah zong mate. Vak kawikawi lai mate. A ukna pen Mate 28na sung Pasian in la kik mawk e. Topa Jesu kiangah kipia kik mawk ukna. Amen. Amen. Ukna kipia kik in. A piak khit ciang Topa Jesu in bang ci a leh note, ei zong ukna hong pia kik hi mawk ahi ve. Amen. Note pai kawikawi un la ci mawk ahi ve. Amen. The Great Commission, sawlna lianpi pen Mate 28na sungah gen hi. Tua Satan i hong laksak, ei a ding tawntung ahi ukna pen Topa Jesu in sihna pan hong thawhkik cianga bang ci a leh, vangliatna khempeuh hong kipia hi ci. Tua khit ciang note pai kawikawi un ci pan hi. Amen. Cinopna, ei Pasian thu umte zong hong pia kik hi tua ukna, tua vangliatna pen. Amen. Amen. Pasian in telsiam dingin thupha hong pia ngiat ta hen. Manglai Siangtho bel authority ci. A hang i theih dingah a huampi en leng mate, ukna, palik i kumpi in ukna nei a leh, ukna nei mate, ei bang dan a kalsuan ding. Tua state a om a tax bangzah pia ding ci khawng ukna i kumpi nei ahi ve. Tua ciang authority a leh nei a leh nei. I Zolai Siangtho ah ukna le vangliatna pen hih dan a khel kawikawi a zang e, kamphen ten ci ni maw? Ahih takah ukna, rule, a kia le Lai Siangtho lui sungah, Manglai Siangtho dominion ci ngiat mate. Ang tua pen vangliatna hi lo ahi maw? Uk thei. Cinopna, tate tungah Pasian in ukna kua pia leh, nu le pa pia ngiat ahi ve mate. Nu le pa in tate tungah ukna nei ahi maw? Tua ciang Lai Siangtho sungah hih pen Jew ten tua thusim thei ngiat uh e. Tua ciang nu le pa pen zahtak in, nu le pa tung pana thupha hong luang hi ci pen amau thei ngiat mawk e. Tua ciangah Jacob le Esau nuntakna zong en leng, a pa kiang pan pen thupha luanna pi pen a pa bek hi ci Jacob le Esau in thei ahi ve. Bang ci a leh amau Lai Siangtho tel lua e. Tua lai Lai Siangtho bel om nai lo, Pasian i zia tel lua ahi ve maw? Nu le pa kiang pan thupha hong pai hi ci tel ahih cianga Jacob in guksak mawk ci ziau ni maw? A guk ding ciang zong mawkmawk hi lo ahi maw? Tulai ban phauka hong en leng mate. Deihtak plan ciatciat ahi ve mate. Bang hunah ka pa bang huan ding, a duh huan ding hi phot ahi ve. Bang hunah pia ding. Mate ka pa in hong dong kik ding, gentehna ban bang na sum na thoh nop uh a leh na social bang, na password bang cing dong ahi ve maw? Tua ciang a pa in hong lawng dingin, hong pausak ding cih khawng e. Kiging sitset in tua khit cianga thupha pen Jacob in a pa kiang pan a u a ding lamah la e. Cinopna, ukna pen nu le pa kiang Pasian in pia hi. Tua ciang thupha pen nu le pa kiang pan hong luang lai. Tu dong kikhel lo ahi maw tua? Tua ciang leitungah nuntak sau a na nopsak nop le bang ci a leh Lai Siangtho sungah na nu na pa zahtak in ci, kikhel ngei lo. Lai Siangtho thak ko hehpihna hun tung ta ka uh ciangah ci, kikhel nawn lo, diang kangkang lo ding mate. Kikhel ngei lo hi ei tua. Thakin kibawksak nuam ngei mate. Tua nu le pa tungah ukna pia. Tua ciang ukna nei nu le pa ten zong Pasian i thuman thutak tawh i tate i uk ding kisam hi. Amen. Amen. Ukna pen a ki-abuse thei ahi a leh, Lai Siangtho tawh kituak lopi khawng a nu le pa uk ziau ci khawng kinei thei a leh, kinei thei lua e. Tua ciang ukna pen Pasian in mi Adam pia. Adam kiang uk, Adam i ukna pen kuan guksak hiam, Satan in guksak. Topa Jesu in tua pen thawhkik khit ciang ukna vangliatna kiang ka ngah kik hi ci. Tua pen kuang pia kik a leh ei teng hong pia kik. Hong piak kikna pen tawntung a ding i sep nang ding hi. Amen. Khamangthangte man ding. Nungzui suaksak un ci ai maw. Thu-um mi suaksak un ci lo mate. Kha vei ciang Lai Siangtho en leng thu-um mi bel piang ding e. Tua munah khawl lo ding. Timothy sungah Paul in bang na ci hiam cih leh, mi khempeuh gupna ngah khit ciang, hih pen kei Thang Khen Thong translation na ci vo maw. လူပေါင်းတို့ကယ်တင်ခြင်းသို့ရောက်၍ ci ni, a Zo lai bang ci, Kawl lai a. လူပေါင်းတို့ကယ်တင်ခြင်းသို့ရောက်၍ သမ္မာတရားကို ci na ci mawk e mate. Gupna ngah ding mah Pasian in deihsak maw leh. Hi lo, သမ္မာတရား ci, the truth, Pasian zia i theih ding mah Pasian in deihsak mawk hi mate. Gupna ngah khin manta ci lo. Tua ciangah Topa Jesu in bang na ci hiam cih leh, nungzui suaksak un cihna tua hi mawk hi. Upna ngah khit ciangah thuman thutak theihna pen nungzui suahna hi pan hi. Amen. E tamzaw pen gupna kingah thu, nungzui kisuak hia leh? Kisuak lo. Tua ciang Timothy sungah Paul in bang na ci hiam cih leh, လူပေါင်းတို့သည်ကယ်တင်ခြင်းသို့ရောက်၍ သမ္မာတရားကိုသိစေခြင်းငှာ ဘုရားသခင်အလိုရှိ၏။ Pasian i deihna hi na ci mawk e. Gupna ngah khit ciang thuman thutak i theih ding pen Pasian i deihna ci mawk hi. Amen. Bang hang hiam cih leh tua pen tawntunga pai ding hi mawk hi. Amen. Tua Topa Jesu vangliatna kong pia khin hi. Note bang ci a leh, pai kawikawi unla make disciples ci ngiat ahi ve. Ei zong disciple khat nei mate, sia sia pu pen first name disciple ahi maw. Ei zong i vekpi a i first name disciple hi ding kisam ahi ve, hi a leh. Nungzui hi mawk a ve sia sia pu i a min masa pen. Tua ei zong nungzui i suah ding kisam hi. Tua bek tham i suaksak ding kisam hi. Gupna gen ciang tawh khawl lo a mate, thuman thutak tawh nuntaksak ding pen kisam hi. Tua pen tawntunga pai ding hi. Amen. Amen. Tua kisam Colossian 2:15 sim ni. Hih pen tawntunga, i thulu pen tawntunga ding ahih cianga mate, Pasian i ukna thu a gengen hi a. Colossian 2:15 en khawm ni a. Colossia. Zo pau a cik luai a. Colossia bang ci phei zezen ang e. Ok. Colosse maw. Ok. Man kei lai. Ok, Colosse ci ni maw. Ok le, Colosse 2:15 sim khawm ni, khat, nih, thum. Amah in huih lakah a ukte le vangliatna a nei khempeuh singlamteh tungah zogawp khin a, galzote in a salmatte a kaih uh bangin mi khempeuh muhin a gualzawhna a lak hi. Satan i vangliatna, amen. Bang nei a la Satan in? Ukna nei ahi maw. Adam kiang pan a guksak pen mate. Topa Jesu pen sihna pan hong thawhkik khit ciang pen tua teng pen susia hi ci maw. Manglai a disarm ci ngiate. Cinopna mungno in thau nei ahi ve. Kei hong to nuam ci pak ni maw. Ken a thau luhsak ziau pen disarm kici ahi ve. Tua dan ahi ve. Satan in vangliatna nei ahi, ukna nei ahi ve maw. Tua pen Topa Jesu hong thawhkik ciang bang ci a lei takah amah in huih laka a ukte ci ngiat ahi maw. Le vangliatna a nei khempeuh. Amen. Amen. Singlamteh tungah zogawp khin a. A zawhna pen koi pan kipan a le? Singlamteh tungah kipan khin ta ahi maw. Tua ciang hong hing kik ciang Mate 28:18na sungah, hei, vangliatna khempeuh hong kipia khin hi, ci a tangko pan e. Ang hih pen Paul in kha sungah a muhna hi ding ahi ve, a gen mate a at maw. Singlamteh tung bang piang cih pen i mu thei dia le, kimu thei le a, Paul in mangmuhna Pasian i genna tawh a genna hi ni, 15 sungah. Vantungah ukna neite, Ephesians sungah Paul in bang ci lai hiam cih leh, i kidopihte ci, en ni, Ephesians 6:12. Lai Siangtho tampi sim ziazia, nuam hia? Nuam ci dih vo, hi ngiainguai kei dih vo. Mate. 12 dong leng phei suak ding mate. Ei pan i kipat hun kithei, tawp hun kithei lo ka cih de zel dan mah mate. Tuni zang siam ni tua khat mate. Kei pen a pulak bek lo zang ngiat ta ding hi tua pen. Okay, Ephesians 6:12, en ni le, simkhawm ni, khat, nih, thum. Eite do pen leitung mite hi lo a, vantung huih laka a om ukna aana a neite, hih leitung khuamial a uk A tuamtuamte ahi hi. Amen. I galte i thei hia leh? Ei mi sung bang a dahhuaina pen ei le ei kido mawk e. Hi takah bang ci hia leh i do galte pen si le sa neite hi lo ci mawk e Lai Siangtho sungah. I Zolai ah pen leitung mite hi lo ci mate. Lai Siangtho original pian ci ne, bang bang gen nuam kei. Original pian sungah bang gen nuam, si le sa nei lote na ci mawk e. Kician sang mate. Bang ci leitung mi ci na kha vei ciang, leitung mi ci leng maw, Satan pen Paul in bang na ci hiam cih leh Pasian a lian pen a tang vantung mi dan a kilem thei ci mawk ahi maw. Satan pen kilem thei ding ahi maw, mi dan a. Ahi a leh, ahi tak si le sa nei lote ci mawk e. I gal pen i theih ding kisam hi mate. Tua hin gal khong kido khialkhial thei mawk e, Lai Siangtho sim kei leng hi a leh. Telsiam nin Pasian thupha pen online pan a ngai mipi teng zong mate. Pasian in i gal takpi hong theisak ta hen. Amen. Amen. I do gal pen bang a leh si le sa nei lote ci mawk hi. Amen. Amen. Khatvei sim kik lai ni ei. Hih pen Kolose tawh kibang ahi maw. Kolose a gennopna tawh kibang. Khat, nih, thum sim kik ni ei. Eite do pen leitung mite hi lo a, vantung huih lakah a om ukna aana neite, hih leitung khuamial a uk a tuamtuamte ahi hi. Leitung khuamial pen Satan in uk cih pen Lai Siangtho in gen lai ahi maw. Ang pen ei pen i zozo hi ci mawk hi. Amen. Singlamteh tungah Topa Jesu in tua teng pen a vangliatna lakhia khin hi ci. Tua ciang lai dena a masa kong gen dan mah a, Topa Jesu pen singlamteh tung kikhai taktak lo hi ci pen Satan in gen nuam mawk e. Christianity News i gen ahi maw. Tua pen Tapidaw lai, Tapidaw News a minthang mahmah hi. Christianity News in na gen mawk e. News in bang na ci hiam cih leh Topa Jesu pen singlamteh tungah kikhai taktak lo ding hi ci. Atte pen mipil Lai Siangtho theite ahi maw. Ei dan a tan 10 man zo lote hi lo. Mipil lua kisam mate. Talbang kol kikkek a Myanmar na thuah kiukiute at hi mawk ei ci. Mate. Mi mawkmawkte at hi lo. Ahi hang pen Lai Siangtho pen Pasian kam, Pasian i humop ci. Tua dan laite zong Satan i humop thei mawk ahi ve hi a leh. Topa Jesu pen lai singlamteh tung si taktak lo hi ci mawk ahi ve. Tapidaw tampi in zong ki-share. Kei ka sim ciang ka lungnuam lo. A Pasian bang telsak hiam cih leh hih pen Satan nasepna hi ci-in telsak mawk ahi ve. Bang ci Kolose sungah bang na ci khin a leh na kizo khin hi ci mawk. Singlamteh tungah hi maw. Amen. Amen. Tua pen i theih ding kisam hi. No hi takah na tut phiuphiau a ukna nei hi uh teh. Amen. Amen. Tua ciangah Jesu min tawh kha nih i hawlkhiat ciang pen bang paikhia hiam cih leh tua ukna pen ei in kipia khin mawk e. Amen. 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 Tua hi in i thungetna vanglian hi. Bang ci ukna pen ei tungah om hi. Pasian in tua ukna pen, Adam pen tawntung a ding a piak ahi maw. Ahi a leh Adam vantung kah ding a bawl maw leh? Hi lo, khat bekin dawng ngam mate. Sia Kim bek dawng ngam. Adam pen vantung kah ding a Pasian i bawl maw leh? Ngaih zaw lai a? Hi lo mate. Pakhat thei gei a dawng nuam lo. Ka dawng lo hang lo, dawng lo kibang hi ci zong om ding mate. Thei ding a, Adam pen tua ukna kipia, leitung a tawntung a uk suak ding a a kibawl ahi maw. Tua ciang Sunday school lesson bang pai kik phial ni e. Eden huan sungah singkung Lai Siangtho sung a at nam bangzah om a leh? Nam bangzah om a leh? Nam nih om. Tree of Life ci mate, nuntakna singkung le a khia a hoih a khenphasak thei theihna singkung om e. Nuntakna singkung pen nek det ding ahi ve mate. Nek det ding ahi maw. Ang Adam pen Pasian in bang nesak lo a leh? Sia le pha khen thei, theihna singkung na nesak lo. A hang ne. A nek khit ciangah Pasian in bang ci a leh? Ei, hihte hawlkhia mengmeng kei leng piang ken ci. Hih sia le pha thei khin a tawntung nuntakna singkung hong ne kha leh hihte tawntung a nungta ding ci Pasian in thei. Tua hanga hawlkhiat ahi maw. Lai Siangtho sim kik ni mate. Amen. Piancil pen, Piancil damtaka sim leng pen Pasian i geelna tampi kithei mawk e. Topa Jesu hong pai kik a si ding hi ci zong Piancil a at khin ahi ve. Ahi a leh Tua ciang bang hanga kihawlkhia kik a le khat vei dawng kik vo leh. Tawntung nuntakna singgah a nek khak kik ding Pasian in kihta e. Hihte sia le pha thei khin. Tawntung nuntakna singgah ne lai le mate. Sia le pha thei khin. Cihnopna mawh khin a tawntung hong nungta ding. Cih Pasian in thei ahih cianga Eden huan pana hawlkhia. Ei pen hawlkhiatna thuakte ei ve. A hawlkhiatna Pasian i hawl, Laisiangtho sung om ziam ci, Pasian i khakte kuamah hong thei lo ci. Pasian in hong hawlkhiatsa mite pen ei le ei Pasian kiang ciah kik thei ngei lo e. Pasian mah kongkhak hong hongsak kul maw te. Tua pen kua hiam cih leh Jesu hong paikhia. Amen. Tua khit ciang hong kilaksak. Satan in hong laksak ukna pen ei le kei i la thei kik hia leh? Kila kik thei lo. Tua pen Topa Jesu mah hong laksak kik mawk hi. Amen. Tuate pen tawntung a i zat ding hi mawk hi. Amen. Tua i thungetnate vanglian hi. Cidam lote thungetsak leng dam ding hi. Amen. Amen. Pasian in ei tungtawn a na lamdang sem nuam hi. Topa Jesu a nuntak sung kum 3 a val deuh ci ni maw? Kum 3 lian hiam ci zong kuamah man thei lian kei. Kum 3 val deuh kha inteh. Tua sungah Topa Jesu in ministry sep ciang nam thum a sem ahi ve. Number one, Pasian i ukna thu gen mate, gospel thu gen ci ni maw? Nihna bang hia leh? Cina damsakin khaninte hawlkhia ci e. Khanin hawlkhiatna le cidamsakna pen paikhawm den e. Pawlkhat cinatna pen khanin hang zong hi thei mate. Pawlkhat zong khanin hi lo, amau lamah kidop lo hang zong cina hi thei ci ni maw? Tuate zong damsakna pia ahi ve. Tua ciang thumna bang a leh misite phong. Misi khempeuh phong lo ahi maw? A phot khempeuh pen tho kik hi mawk hi. Amen. Amen. A si khempeuh phong lo, a phot khempeuh tho kik hi mawk Pasian in. Topa Jesu in nasepna lamdang. Tua hi in, ei a nung, Topa Jesu nungzui disciple te zong Pasian in tua dan a i sep ding deih hi. Amen. Pasian i gam le amah i dikna zong masa bek hi lo, i gen masak ding kisam hi. Tua khit ciang khaninte hawlkhia, cina i damsak ding kisam hi. Amen. Bang hiam cih ukna vangliatna ei hong kipia khin mawk hi. Amen. Tua i kampau pen zong thupi. Nu le pate, i tate khong, i tate tungah i piansak nop loh thu khong i gen ziauziau loh ding thupi hi. Bang hiam cih no tungah ukna hong kipia kik mawk e. Ahi a leh lai en ngei lo vakvak, pil ngei kei ni teh i cih ziau te khong hong pil lo suak lel ding hi e. Bang hiam cih leh ukna kipia khin mawk a, Mate 28:28na sungah ahi a leh nu le pa nong zahtak lo, nang pa tuah pha ngei kei ni teh i cih ziau khong pen i kidop ding kisam hi e. Bang hiam cih leh Adam kiangah pa a kiguksak ukna vangliatna Pasian in ei hong pia kik hi. Tua hi in i tate thupha pia ni. Amen. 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 Thumang lo ci kei, kei a pa nangawn ci se. Muanpiang nangawn zong ka vei ciang restroom pai ken ci leh pai tete ci i heh suak nong e. Tua hi ko bang kongkhak hong bawl kik a kikilh thei ding a. Bang ci kei nu pen sawi pian ahih ciang a maw, kongkhak kikilh thei lo. Kei bang bawl nong ka letama hong siam ta. Kong kikilh thei ta hi maw kai ve. Kong kikilh thei ta, za khong zut ding bek kisam lai. Cihnopna nu le pa tungah vangliatna ukna pen kipia kik ta hi e. I tate zong i deih loh thu le la khong i khah phitphit lo ding kisam hi. Amen. Amen. Ei pen kiciakciak nuam e. Thu nong ngen ziahziah i deih loh khat i tate zong ko ziauziau. Ei mi sungah tam lua hi a leh. Na pangate na ci vo, tua dan na hiam na kici dih vo. Ei heh laitak pen heh lo ta in. I tate bang, i tate lungsim sungah bang dan a pua tam ci zong ngaihsun nawn lo. I heh laitak deihtak genkhia ziau e. Tua pen naupangte lungsim ah mang hia leh. Mang na lo hia ta pawlkhat no taltak teng ci ni e. Na neu lai uh a utdan nang kigen pawlkhat na lungsim ah mang na lo tu dong pawlkhat om ning hi ven hia leh. Na ute maw, ahih kei leh nu le pa maw, kei puno maw, panote gen pawlkhat mate. Tua ciang i pau pen i kidop ding kisam hi e. Bang hang hiam cih leh i kamah vangliatna om hi mawk hi. Amen. Topa Jesu singlamteh tungah tua teng zo khin a ei hong pia hi. Tua pen tawntung a i zat ding hi. Amen. Amen. Tua ciang a tawpna lamah ci ni. Tokhom tawh kisai gen nuam ing e. Tokhom pen Pasian in kuamah pia vet lo ahi maw? Mangmuhna 4 sungah sim leng hih bel en nawn kei ni aw. Mangmuhna 4 sungah na sim vo. Tokhom thu vive gen ahi a leh. Tokhom thu vive gen a ve Mangmuhna sungah. Tokhom thu vive, ki-ukna vangliatna khempeuh pen tua pana luangkhia cihna hi ve. Ei US sungah koi dan a gamta ding cih pen koi pan hong luang a leh nakpi pen i Washington DC ahi ve maw? Tua pen tokhompi dan a ngaihsun pak ni. Tua pana thukhenna khempeuh US gambup a luang ahi ve. Pasian kiang pan, Pasian i tokhom pan mah tara ukna, vangliatna khempeuh luang ahi ve. Amen. Pasian in tua tokhom pen kuamah pia nuam lo. Amen. Satan in zong ngah lo. Ei zong khatvei ciang Pasian i tokhom i ngah nop ding. Khatvei ciang i minthan ciang. Ahi zong mate. Pasian kimu nawn lo a, i min khawng a kigen zawk ciang Pasian in deih lo hi mawk hi. Tua pen Pasian nasemte hi zongin mate, thu um mite, khatvei a sawt lo Pasian in nong hauh nang pia ding hi mawk ahi ve. Jesu min kimu nawn lo a, huate innkuan in sum tua zah pia hi cih khawng bek a kimuh ciang Pasian nuam lo ding hi e. Tua pen hong genkhol nuam ing e. Bang ciang Pasian in tokhom ahi a lian pen ki-ukna, minthanna pen amah bek in deih hi. Amen. Bang ciang amah bek kilawm hi mawk hi. Tua ciang Mangmuhna sung siangtho, siangtho ci. Den a i worship la, den ciang worship team te tu nong kiging pian kahto pian ta leu cin. I worship la tawpna i sak sungah a lamalte na ngaihsun kha uh hia? Mate, tokhom thu gen ahi ve, ki-ukna, siangthona. Tua ei tawntungah nungta dingte, tu laitak leitungah i nuntak sung ukna vangliatna Pasian in hong pia mawk hi. Tuate pen koi ah zang ding hiam cih leh khamangthang mat nangah, nungzui suaksak nangah zang ding hi hang. Amen. Amen. Tua ukna, Pasian in hong piak ukna vangliatna khawng makai hi a, nu le pa i zatkhialhna om a le Pasian kiang i kisik kik ding kisam hi. Amen. Pasian in hong zang nuam hi, tun ki-ap ni mate. Worship la tawpna pen tua phatna nei ni, biakpiakna nei ni la, i nuntakna ki-ap ni. Tuni Pasian in hong phawk kiksak uknate, Jesu sihna pan thokik a hong piak kik vangliatnate pen ei kiangah om hi ci a, tuni thakin kiphawk kiksak nuam hi hang. Amen. Hallelujah.